Bonjour et bienvenue sur netprof.fr. Nous allons pratiquer les conjugaisons en français au niveau 4. Vous allez voir et entendre un verbe à l'infinitif avec un sujet. Vous devez dire ou écrire la forme correspondante de ce verbe au présent, au futur et au subjonctif présent. Le signal vous indiquera que la correction orale arrive. C'est parti. Pouvoir, je. Je peux, je pourrai, que je puisse. Suivre, je. Je suis, je suivrai, que je suive. Faire, je. Je fais, je ferai, que je fasse. Être, nous. Nous sommes, nous serons, que nous soyons. Savoir, nous. Nous savons, nous saurons, que nous sachions. Avoir, on. On a, on aura, qu'on ait. Attention à bien avoir la prononciation est et non pas aille au subjonctif qui serait le verbe aller. Voir, on. On voit, on verra, qu'on voit. Allez, tu. Tu vas, tu iras, que tu ailles. Plaire, il. Il plaît, il plaira, qu'il plaise. Pleuvoir, il. Il pleut, il pleuvra, qu'il pleuve. Joindre, je. Je joins, je joindrai, que je joigne. Éteindre, tu. Tu éteins, tu éteindras, que tu éteignes. Résoudre, il. Il résout, il résoudra, qu'il résolve. Croître, nous. Nous croissons, nous croîtrons, que nous croissions. À ne pas confondre avec le verbe croire. Convaincre, tu. Tu convains, tu convaincras. Que tu convainques. Rompre, il. Il rompt, il rompra, qu'il rompe.
On retrouve la même forme dans le verbe interrompre. Plaindre, nous. Nous plaignons. Nous plaindrons. Que nous plaignons. Donc, on doit entendre une petite différence entre le présent plaignons et le subjonctif plaignons, qui est en fait la même forme que l'imparfait de l'indicatif. Mourir, il. Ils meurent, ils mourront, qu'ils meurent. Donc on doit entendre les deux R au futur, mourront. Acquérir, elle. Elle acquiert, elle acquerra, qu'elle acquiert. Valoir, il. Ils valent, ils vaudront, qu'ils vaillent. Falloir, il. Il faut, il faudra, qu'il faille. S'asseoir, vous. Vous vous asseyez, vous vous assiérez, que vous vous asseyez. Eh bien, vous avez mérité une petite phrase d'Albert Cohen. La regardant dormir, il conjugua silencieusement le verbe faire l'amour au passé, au présent et, hélas, au futur. Eh bien, je vous remercie et je vous dis à très bientôt.